Laithangnai 30 May salmario Khulbar Jamatia tei Bulendra Reang mungwi khoroknwi Tiprasa chwrairokno lama kasuwi bumani patimungo kwrwngjak tei khoroktham borokno romjaknani sanmungo chasalo East Agartala thana gerep laikha TISF ni adongrok. Borokni sanmung supungwi riya hwnkhe phainai salo teibo kotor chobao ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha borok. Hasteni dal bidal thaini Tiprasa sikla siklirok kami amchaio rwngnok kotor kwrwi wngma bai Rajakhor Agulio phaiwi rwng swrwngnani nango. Phiyaba haino hai Rajakhor Agulio tongwi porinairokni sakao ereng ereng chopropkha kubun dophani bororok. Phiyaba abono twiwi mungsa saktharmung naharliya East Agartala thanani police rok. Aboni bagwi laithangnai 30 May salmario Khulbar Jamatia tei Bulendra Reang mungwi khoroknwi Tiprasa chwrairokno lama kasuwi bumani patimungo kwrwngjak tei khoroktham bororokno romjaknani sanmungo chasalo East Agartala thana gerep laikha TISF ni adongrok. Borokni sanmung supungwi riya hwnkhe phainai salo teibo kotor chobao ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha borok. Chwng tini oro phaikha, OC sir bo kok saka, OC sir so sai tongo chwngno, chwng naidi nogo bo thangkha, para rogo thangkha, berai tongo chwng romna bagwi sao, borok kharjak sao, haiphano borok saka bike seize khaijak duita hinwi. Ang obono sana muchungo naidi, chini Tiprasa bujakmani khe kunu tokso jora justice maya chwng. Chini Agartala sohoro Tiprasa kwbangma bujak tongo, tamo phano chwng kaibo phano justice maya. Ati bujagwi bujagwi mang thangna nango. Ang obono naina muchungo sorkarni thani, chini CM hintu, Home Affairs hintu, je police ni prosasono tongnai kuchuk berengni sir songno request khaio, naidi obo kisa chikon matter ya, nogo habwi habwi se chini Tiprasa no buo, chini Agartala kunu safety kwrwi hai se ma tongo ang. Bini ang request khainai chwng tini oro kutulia, chwng bono romya sak chwng oro tini tongnai hinwi salaijak. Chwng jeswk ang joto student rokno sao norok chwngno loge rw phaidi, chwng tini oro kutuk glak, jodi borok romya sak chwng oro tongnai. Kha khaio borok chwngno kubui di sak, na thik sak, tini borok bo try khai tongwi sao, but koi din tongnai chwng tini time rwkha, tabuk 2 din kai tongkha, tabuk phano romjakya. Khwna 3 din, 4 din, 5 din, 6 din, hinwi tei thangte thangte jeswk din balok, aswk dinno borok chwngno delay khai tongmang tongmang borok samung se khaiglak nai hinwi uansugo ang. Bini bai ang request khainai joto student rokno phaidi, loge rw phaidi, chwng tabuk phano tini oro kutulia, jeswk romjakya sak, chwng oro tongnai hinwi kha khai. Nokno sal bwswk jora rijak borok romna bagwi? Actually borok miya sarik jora, jora rwo, haiphano borok tabuk phano romwi maya khu. Borok sao chwng nogo thangjak, bike seize khaikha, tei kharjak romwi sao. Actually abo naidi, romna hwnkhe jotono rommano, bono yago power tongo. Bono yago joto kisu tongo, borok power tongwi tang power rok kharna ba, bo Tripura bo jaga rok huijak tongmani ba, khara hwnkhe borok ki Bangladesh o khar thangkha, borok abo sikonsa case wngsa aswk khar tongo hwnkhe kotor kotor case tongo bahai wng tongkhana chini Tripura o. Bini bai ang obono request khainai, naidi romna khe kaham khe romthu, chwngbo boni ain order manwi tongo, sir ni kok khwnai tongo, chwng peaceful no oro phai tongo, haiphano ang dakti dakti khe romna bagwi request khaijago. No tini oro tonglainai, amo khe peaceful khe tongnai, na khe kono slogan rwi tongnai abo? Chwng oro tabuk jora peaceful khe tongnai kho, jodi chwng tongmaliya, sojak wngliya, borok romliya hwnkhe chwng, aphuru khe chwng bo slogan rwnani try khaisinai. Borok romliya no hwnkhe norokni phasingtwi romwi riphainani chaitokmung tore tong? Chwng obono saka, chwng naidi borok romliya khe chwng romnani gosio. Kintu borok to chwngno order riya kho je norok thai romwi rwphaidi hinwi. Chwngbo atwi khe chini yago bo aswk power riya. Jar jar khe jar jar system, jar jar power tongo. Bini bai chwng bono appeal khaina swkang norok romdi. Jodi borok romya hwnkhe chwngno phano sadi, chwng romwi rwphainai. Chwng kunu khaiya borokno. Chwng bubo buglak, tubo tuglak, just chwng bono romwi rwphainai. Loge khe chwng abo police himtu. Chwng abono request khainai. Tei kaisa khe chwng chini Chief Minister sir no bo request khainai je poriborto future o bo jemon amtwi incident ta wngthu, jemon chini je Tiprasa hachukni porina bwswk onek kosto mosto khai porina bagwi haio borok jemon borokno kisa safety ni bagwi kisa naithu, aswkno chini omono request tongnai chini TISF ni khe. Karon chwngbo omo ekdom je incident wngmani ekdom chaliya, je chwng khwnamani horo cherairok simi mai chawi porina bagwi se tei kaisa nogo thang tongmani bono se rihinwi borokno bulaio, hinkhe teisa bini dada songno bo nogo thangwi malikrokno bo tam drugs phalo tam tam hinwi bulaio, o cherairok jibono drugs se nukya kho. Omono samtwi khai khailaio, hinkhe ba ang jotono chini je Chief Minister no request khainai je kisa omo kaham khe bobo naithu je area area o thangwi bobo kisa aware khaithu je amtwi je Tiprasa rok je porina bagwi haimani borokno amtwi khai kisa mane borokni area ni kaisa je okra chakra borokno khe sai rithu je amtwi khai kunu future o amtwi khai kunu incident hamya ta wngthu chini Tiprasa rokni. Agartala o kwbangma bo hai kotor kotor incident wngkha, aro rogo lai thangnai patimung rogo ki o incident rok ahain de pailai rang ri rok bai kisa misa rilaiya koi nai pailai hwnma hai. Oro rogo bo norok O problem bo amtwi no. Miya horo chwng khwnamani je o je bujaknai rokni nogo borokni parents thangkha mutual khaina bagwi. Hinkhe borok bo gosiya hinkhe chwng chini convener bo call khai rikha PS no, hinkhe PS bo thangkha aphuru, PS ni kaisa gari thangkha, borok thangwi borokno mane malaikha, hinkhe borok bo sao je borokno. Phiyaba char salni bisingono tei khoroktham bororokno romnai hwnwi koktwma thumnairokni swngmungno phirokmung rwkha East Agartala thanani OC Sanjit Sen. TISF FIR করছিল, এটা কতজন ধরা হয়েছে এই মুহূর্তে? কালকে যে এফআইআরটা হয়েছে, এটার এগেনস্টে চারজনের নামে একটা কেস হয়েছিল, আপনারা জানেন, গতকালকেই বলেছিলাম। এমনিতে এখন একজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, বাকি তিনজন এখনও পলাতক আছে। এবং এই ঘটনার সাথে জড়িত যে বাইকটা ইনভলভ ছিল, যে বাইকটাতে তারা এসেছিল, এই বাইকটাও আমরা সিজ করেছি। বাকি তিনজনও অ্যারেস্ট হয়ে যাবে আজকের মধ্যে। আজকের মধ্যে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হবে। আচ্ছা, ওই বাইকটা কার নামে আসলে? বাইকটা বাপন দেবনাথ, ওর বাবার নামে রেজিস্ট্রেশন, ওনারশিপে ওর বাবার নামে বাইক। অ্যাকচুয়ালি চালিয়েছিল বাপন এবং জোজো, যে দুই ভাই ছিল, তারা দুজন চালিয়েছিল। একজন ওনাকে কোথায় রেখেছেন আপনারা? না, এখন এনেছি, ওনাকে মেডিকেল করানো হবে। অ্যারেস্ট হয়েছে, অ্যারেস্ট করে লকআপে যাবে। আজকে কি কোর্টে তুলছে আপনারা? না, আজকে তো আমরা দেখছি, বাকিদেরও আমরা অ্যারেস্ট করে একসাথেই পাঠাবো। একসাথে? একসাথে। Phiyaba patimungo kwrwngjak tei khoroktham bororokno roda romno police abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.